Toi acá gorí añárar Rohingya High School or zedukkún supporter ókkol asó, followers ókkol asó, viewers ókkol asón, onora beggún aram asó, alhamdulillah, onorar dorbarot añí gom así. Toi añí nande Muhammad Ruyel Shafi, toi aijja de asé onorar lai uggwá live video loi aiccí. Toi yar age añárar Rohingya High School zana YouTube channel asé, channel uggwá to honó uggwá eilla live video gorá no za. Toi yíanolla bóli onoralla arzu lager onora saibállai. Ar de asé endilla uggwá live video loi aibállai. Toi yíanolla de asé aijja de asé aiccí onorar muntún. Toi acá gorí onora beggún gom asó. Toi aijja de asé dur beci topic asé ókkol nai, te special. Toi kissú asé de añárar Rohingya High School zana channel asé, channel or babote hondilla hoilé, ze niki oinno oinno channel ókkol, añárar Rohingya koumor bútore macállah, bout dhíla channel ókkol kúille. Toi ére bútore ze niki education or part or mazé kúille de asé. Toi education or part or bútore kúille de ére bútore beci omrang óiye de, success óiye de, ére bútore Rohingya English club óiye. Toi endilla aró de asé beci beci eilla channel ókkol asé, kintu de asé hon dur success no óiyo. Toi onora, Jani Alom, walaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ken asó Jani Alom, bála asó né? Toi tarfore aró de asé endilla ehón yar age añárar Rohingya koumor bútore de asé endilla channel ókkol hom tákile ehón de asé beci óigiyoi. Macállah, beci beci cúkuriya. Toi añárar koum de asé fonná fori farer. Toi onora de asé zenti faro enti de asé ki goró, fonnáre foró, cíko. For example, Rohingya English club óile ók, tarfore Rohingya English class ó hoiyóre uggwá asé bóle channel. Toi tarfore onora Rohingya High School asé, tarfore endilla BLFA hoiyóre uggwá asé bóle añárar bái Anwar bái uggwá kúille de. Íba mazé to beci beci Burmese ókkol, English ókkol fora. Toi onora de asé íba follow gorí de cíki faribá. Toi hoitá de uwa zere fo zenti channel fo. Añáttu Ahmadul Hok hoiyóre uggwá asé bóle, Rohingya Best English Class hoiyóre eilla uggwá dekílam. Toi etu dhíla, mani zetu dhíla onora channel ókkol fo, fonná fori fare de endilla. Onora enti zenti faro enti de asé ki gorí felo, cíki felo fonnáre. Onora to asé ki sanor maincór rong dhok, iya wa dhong córo, tuangor gorib, uggwá Rohingya falla, Bangali falla, endilla honó forok no gorí. Zenti cíki faro. Mani Hindi buzile one, Hindi ttu cíki felo. Toi Memaza buzile Mogottú cíki felo, Bomattú cíko, Ekanettú cíko, zenti faro enti. Toi, Jani Alom, alhamdulillah sir. Thík asé. Toi ehón de asé live or mazé beci beci dahá no zar. Kintu onora ehón live ot no táile de asé foroborti zaiyóre de hotá beggún fúnit faribá. Toi main hotá hoitó saidde ki hoilé añára endilla uggwá Rohingya High School en gorí channel kúlli. Channel uggwá mazé asé iya wa Myanmar New Curriculum textbook ziín asé, ín loi de asé lesson ókkol tulá za. Toi acá gorí onora de asé enti de asé lesson ókkol cíkon. Toi dahá zar onora cíko de nan. Toi ére añí watch time, views, ar de asé, giya subscriber, ín de sairé añí ottá báiba, hodún sar, hodún sar, hon hon de, toi hodún sar de anot gorí hela fari. Toi añára de asé Myanmar New Curriculum textbook or mazé zane class 10 or English asé, English or mazé ehón already class, unit 4 dóre dahái félaiyi. Toi ar uggwá next lesson óibo de uggwá ki hoilé grade 10 or óibo de unit 5 óibo de diya. Unit 5 or mazé train hola diye diya. Train hoiyóre, train hoilé rel eriya. Te acá gorí endilla uggwá Rohingya High School en gorí channel kúille ar de asé, kúille de kúille hondilla en gorí Myanmar New Curriculum textbook loi lesson ókkol fora. Te acá gorí onora beggún fori faron. Jani Alom, sir, I want to request one. Faribá Jani Alom, ki request goittó mone hoó gorí faribá. Toi Jani Alom ki request goittó sar na sai. Assalamu alaikum sir, Master Muhammad Rohim. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohim, bála asó né? Toi endilla ekkán YouTube or company r ekkán policy, terms and policy asé de hondilla hoilé, endilla uggwá channel de asé YouTube or mazé, uddúr mazé monetization enable gorí de asé beci lamba deri somoi fán lagon de asé naki no tarallai gom no, tarallai bála no lage. Toi tarattú ki goró hon hoilé monetization zen asé uggwá enable gorí fela foré. Te ítara de asé mani YouTuber, zene YouTube creator asé. For example, añí uggwá de asé YouTube create goijjí, en hoilé añí uggwá YouTube creator. Toi endilla ítara de asé, ítarare hondilla follow gorón hoilé hoóde tuñí de asé 1 bosóror bútore hoóde uggúa channel mazé 1000 subscriber ar de asé 4000 gónta watch time online play goijjé de endilla. Download gorí video sadin no dóre ítara online mazé zeénni play goré índor di. Toi endilla faijjé de hoilé tuñí de asé zeén channel kúllo, channel gorí de asé monetization enable gorí faribá hoiyére ítara ki dibo? Message dibo. Mani Gmail goríbo, mail goríbo. Toi tarfore de asé ítara zeén niki Google form ekkán dibo, enán zodi fill up gorí de asé apply goillé, toi monetization zeén asé gorí ki gorí faribo, enable gorí fari. Toi monetization enable goillé de asé, inti de asé kissú income ó gorí fare. Toi income ibá loi de asé zeén channel create goijjíbo. Toi iyó uggúa loi de asé kissú kissú haz solor, mani kissú dam ó. Toi iyó uggúa de asé Google loi de asé ar giya loi ruwa, bank account loi link gorí de fare. Tarfore de asé inti kissú tiya hamait fare, income gorí fare. Kintu ontole zeén niki fonná fora, e fonná uggúa direct freely fora de. Zeén niki YouTube mazé ze tará video ókkol upload gore, ze torilla ella training ókkol, technology r babote, ar de asé fonnar babote, games ókkol, ze torilla video ókkol upload gore, tará honó tiya indi fade no. Video goni, views goni honó tiya fade no, igo monetize gorí tiya loi do. Jani Alom ki hoiyé de, I don't get any video of MEMA new curriculum from this channel. Jani Alom, tuñí giya wa, kitab eçé video tulí to. MEMA curriculum, new curriculum, textbook or babote video tulí tuñí no hoó niki? Unit 4 dara tulí félaiyi. Class 10 or unit 4 dara video already tulí félaiyi. Toi ei sammottu zana video diyum, ibá obode giya, unit 5 or, unit 4 dara already tulí giyói. I asked you that yesterday in comment. Ó Jani Alom, di to ki, in faiba, video faiba tuñí to asón. Toi tarfore hoité hoité uan. Toi añáráttu de asé uggúa channel or mazé de asé 1000 subscriber lage de, de asé hon, 1400 plus óiye, mani 1500 foijjonto óiye subscriber already. Toi subscriber de sammottu gain óibo de na asé ba, loss óibo de endilla de nai. Añára de cúndor cúndor video ókkol tuliyum, ar de asé añára aró try goijjum, aró kissú somoi bedi diyólla try goijjum. Toi ín bade añáráttu asé online publish watch hour labo 4000 gónta 1 bosór bútore. Toi yala añára channel kúli de 5 mac loi giyói. 5 mac bútore óiye de hoddúr hoilé 500 plus. Toi 4000 hóre de 500 plus óiye de, óntolla watch time beci labo. Te acá gorí onora de asé video ókkolore offline beci só falla. Offline no saire online mazé play goille añárálla ekkán bála óibo. Ken hoilé channel ot asé beci lamba diri time hoto asé, ta asé ken goribo. Te acá gorí onora de asé beggúne video re de asé online mazé play gorí faren sai na. Channel thík asé, tuñí check gorí saiyó. Muhammad Yares, where are you, bro? May I know your address too? Bái Muhammad Yares, añí Camp 13, Bangladesh Refugee Camp 13 ttu, buijjó né? Camp ttu de. Jani Alom, tuñí kitab beggún check gorí saiyó, video beggún check goille de asé tuñí faiba ede. Ede de asé hondilla hoilé uggúa unit, unit uggúa zodi beci lamba óiye de hoilé sair part óibo. Toi ede de sair part óibo de, ede añí part ín forok forok gorí di. Ede de asé thumbnail, zeén niki video r ottu ekkán hagos táke, enare thumbnail buli hoó. Thumbnail or mazé lekí diye tábo, ar de asé ede title asé, title ot tábo, description ot tábo. Toi onora de asé tuwai lo, tuwai félaiba. Ar de asé ede añí playlist banai di, toi playlist ottún zai sai fariba. Toi onora de asé kissú ye playlist no zinile añí de asé next video zano goijjum, uggúa mazé asé playlist dahái dim onorare. Acá gorí onora beggúne buzí fariba. Toi ede mucá ekka beci, mucá horot diye, raite ói giyói to, iyan loi ruwa. Toi acá gorí onora de asé beggún de support gorí zaiba, de cíki zaiba. Añí de asé continuously añí onorare lai lesson ókkol tulim, onora de asé cíki zaiba. Toi ehón already unit 4 dóra ói giyói to, unit 5 fura cúru goijjum. Tarfore de asé unit English céc ói no foribó. Zeno 10 class English asé, English uggúa fura no fore, oinno areggúa subject loi cúru goijjum. Acá gorí onorattu gurani no óibo, onora de asé kissú no kissú cíki fariba. Toi only onorare hotá honna hoi de hoilé, okay, please don't mind, where will find new curriculum in Bangladesh? Jani Alom, tuñí giya ba new curriculum ami hoçé faiyó, en hodo, en hoilé toi añí de asé ede DB Box uggúa software asé. E software uggúa Google ottu tuwa foribó. DB box en hoilé tuáñra dase software gán loi dibo, se ígua toi íguattú download gorí ere tuñí memani kai kula textbook zan asé, zun asé inare textbook. Jani Alom, thík asé, memani kai kula textbook in faiba de DB box ottu, buijjó né? DB box zan asé ígua dase Play Store or mazé unavailable. Tuñí ere tuáil no faiba, añí yar age uggwá video to dahá di endilla, tuñí video beggún check gorí saiyon. Hello, how are you, sir? Oh, how are you, dale? Thík asé, Muhammad Ayas. Gom así, gom así. Toi video beggún check goille dase faiba. Toi Play Store mazé zeno DB box asé íba dase nai, etolla Google ottu search goille foribo, DB box en gorí search goille onarare loi dibo. Toi onora dase enti download gorí loi fore dase tuñí ere dekiba. Ere partition gorí diye subject ókkol, primary level or, ar dase middle school or, tarfore high school or, illa bák bák gorí diye. Toi enti dase onora loi fariba choice gorí ere. Onora choice loi ere dase enti select gorí loi fariba. Hondilla en hoile háli system agor dóil no. Zeniki yar age añára memanayingor uggwá torika accíl de, hondilla en hoile fonnar ei form eriya, funzang accíl de. Mani adá class zano KG asé, tungi dheng asé, tungi dheng tulí sair class dare gom bola dheng. Ar to fañs class loti zano niki ancto class, ancto class dare asé, ígore dase alle dheng, mazor class eriya. Ar to zano no class, 10 class zano asé, ígore to atta dheng, oro class en gorí dóitto. Kintu hon bodoli giyé, 12 class dare gorí héle yián la bóli hondilla diyan goile, KG tuloti class 5 dara. Toi ígore de ze mula dheng, primary school, zano niki lamar school, gujjar school buli hoiba. Ar to zano niki 6 or tuloti 9 dara diye di. Íbare hode middle school, alle dheng song, mani mazor class, en hoire. Ar to 10 or tuloti 12 dara íba diye de, high school atta dheng song, en hoire, mazor, oror asa, en hoire. Muhammad Yare, sorry, affect me when I went to this word, sir. Thík asé, Jani Alom, tuñí word call ere phone salon de niki? Muhammad Yares. Thík asé, añára WhatsApp group to indi tuáñre añí zor diyum. Ego live video solot to yián lowa. Toi acá gorí onora beggúne buzí faijjó. Toi onora dase iya ba Rohingya High School sane fúnai táiba. Toi rato beci ói giyói. Toi onora ki hoiyum ere mui sai beci. Toi ar dase ere kemor maze bodi laf sokol golo onora gucá bazar no óiba. Toi acá gorí onora dase zano niki watch time asé, watch time ekku fura gorí diba. Toi añárattu watch time beci lager, ke hondilla en hoile yala 5 mac ói giyé, ar dase 6 mac asé, 6 mac bútore dase añáttu 3500 gonta ígua labo. Añáttu 4000 gonta fure de, 4000 gontar maze asé 500 gonta over óiye, tar 3500 gonta loti labo. Toi ígua zodi óde loile añára dase monetization zano asé ígua enable gorí faijjum. Toi ar ki hosto óde añí goijjum. Onora dase ki gorí de, online play gorí de. Toi onorattu kissú honor táile hona inti comment loi gorí aiyum. Comment loi likí fariba. Accá, nai félon tóile, thík asé. Ton tóile onora beggún bála táiba, dua goríba. Ar dase Rohingya High School zano channel asé, channel or fúnai táiba. Ar onora zun niki bái boin ókkol asé, e Rohingya High School channel babote fúinne de tábo, no dekí de tábo, illa tuar de endilla tábo. Te tarare ekka hoi diyon, kiyólla hoile ere dase, giya ba kemor maze beca beci hóraf hóraf, illa environment or maze, atar ókkol maze fuain ókkol forire borbad gorí de asé. Te tara kessú cíkere dase ki gorí faribo, nizor life zenan asé na cúndor gorí settle gorí faribo. Toi tara beggún hoi diba, tara cíkok, toi channel or ki ói zagói, grow ói zagói. Toi acá gorí onora beggún buzí faijjó, toi hotár maze kessú bul óile maf gorí diba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora beggún bála táiba. Good night.